I koia te wahine i whakataki i a Waitangi ki te motu katoa mā runga pouaka whakaata, pae pāpori, aha atu rānei. I te mahi ia mā te umanga pāpāho o Te Hiku o Te Ika kia kite ai koutou i ngā rerehuatanga o Waitangi i tēnei tau. Ko Blake Ihimaera tōna ingoa, tēnā koe e te tuahine e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Nō reira, i pēhea rā tērā haepapa nui, tērā mahi nui o te whakataki I tētahi o ngā rā nui taioreore o Waitangi i tēnei tau ki te motu whānui katoa, te hia mano, te hia miriona i mātaki a koe. Āe tika, oh, he wheako hou. Ehara i te mea ko ahau a Te Manahau Morrison, heoi anō, nō reira ahau, he uri tēnei nō Ngāti Kawa, nō Ngāti Rāhiri, nō reira, ko te hōnore nui, nōku te hōnore nui me kī, kia whakataki pea i ngā kaupapa e noho pātata ana ki taku ngākau, ki taku ngākau kaupapa Māori, nō reira, āe, he, he hōnore tino nui. Tēnā koe. Waitangi 2024, o rawe me o nawe o tēnei tau. Ā, me tīmata pea ki ngā mea pai, ngā rawe, ā, i pai rawa ki ahau, ā, ki a tāua ngāi pāpāho me kī, ā, te titiro ki ngā pae papori, ā, te pouaka whakaata, ki hea koe titiro ai, kei reira tēnei kaupapa nui ā, you know, te rā whakanui i a Waitangi. Ā, he mea nui tērā ki au, ā, me te pai hoki o ngā, ā, o ngā, o, o, o ngā kaupapa katoa i puta ā, ā-pāpāho mai, nō reira, ko te mahi tahi pea tētahi o aku tino rawe, ā, ko ngā kōrero i puta i te ātea tonu, ā, ko te noho Māori hoki ki tētahi kaupapa tino Māori, ā, horekau kaupapa tua atu o te Tiriti o Waitangi, e whai, e hāngai tōtika ana te Tiriti o Waitangi ki ngā take o te Māori, nō reira, ā, koirā pea te mea nui ki au. Ā, ngā nawe, Ki ahau nei, atu i te nui o ngā waka i te rori, ki ahau nei kāre pea i tae tōtika atu te kaupapa matua ki ngā taringa o te kāwanatanga. Heoi anō, kei te mōhio tāua ko ētahi o ngā mema o te kāwanatanga hou i tae ki ō rāua, ō rātou taringa. Nō reira pea, mā reira e kite ai ngā hua ā haere ake nei. I te mea au ki te pātai ki a koe i pēhea ō whakaaro ki ngā kōrero i whakatakotohia ki mua i te kāwanatanga. Ki ō whakaaro i pai te kaha o ngā kōrero i whakatakotohia, ka mahue rānei te kaha ake o te kōkiri i ngā kaupapa ki mua i te aroaro o te kāwanatanga? Oh, i āhua pai taku noho hei Ngāpuhi ki tērā horopaki. Me te mea nei, Ehara i te mea me kaha, i te mea he pohiri, te pohiri, nē, i pohiritia a Ngāpuhi, a wai rānei, a Tai Tokerau whānui, i te kāwanatanga ki reira, nō reira, ā, he whakaute o roto i tērā, ā, nō reira, ā, ki reira au e kī ana, ā, mm, āe, i pai, i, i, i tika te hāngai ngā kō, te hāngai o ngā kōrero ki te kāwanatanga, ā, I ātaahua hoki te whakarongo ki te taha ki te taki whakapapa, kei te mōhio koe, ā, tēnei mea, ā, te whaikōrero, he ātaahua te whakarongo atu, nō reira, ia, ki ahau nei, ā, taku ngākau Ngāpuhi rawa atu, ā, i noho, ā, he aha, ā, whakamīharo atu ki ngā mahi i runga i te ātea. He maha ō ngākau, nē rā? Ngākau kaupapa Māori, ngākau Ngāpuhi. He orite ngā mea katoa. Ngā Ngakau, te reo tātaki, ngakau aha rānei. He aha ngā hua nui ki ō whakaaro i puta ake i Waitangi i tēnei tau ki a tāua te Māori, ki te iwi Māori tonu? He aha ngā hua i puta ki a tātou? Tēnei mea te kotahitanga, nē? Ehara i te mea he kaupapa Māori rawa atu tērā, tuatahi mō te Māori, tuarua mō te Ngāpuhi, you know, whakatauki e mea ana, Ngāpuhi kōhaorau, ērā kōrero ērā. Engari, Ko te whakatinanatanga pea i tērā tūāhuaranga i reira ngā iwi katoa puta noa, tangata tiriti mai, tangata whenua mai, ērā kupu katoa, engari ko tēnei mea te noho ki raro i te haumaru, i raro i te hamarara pea o tētahi kaupapa kotahi, i kite i tēnei mea te kotahitanga e whakatinana ana, nō reira koira pea te hua nui ki au i puta i tēnei Waitangi. Ka mutu, ko te hua nui, ko te makiu i tae atu ki Waitangi i te rā tonu o Waitangi, me taku kaha āki ki te hunga whakarongo ki ēnei pahupahu, haere ki te, ki te rā o Waitangi, ki Waitangi ake, he kaupapa ātaahua, hari atu tō whānau. Ā, kia kaha hoki te kōrero Māori. Tautoko, tautoko marika a Te Manahau i ēnā momo whakahau katoa āu e Blake. Engari, hei whakakapi ake, i tū ētahi wāhine ki te marae i tēnei tau. ki te whakakapi i ngā kōrero, whakarāpopoto i ngā kōrero i kōrerohia i te wā o te pōhiri. Ā, kāre au i kite i a koe e tū ana i tēnei tau, āe rānei ka kuhu koe ki tērā kāhui, ki tērā horopaki a tērā tau ko koe tētahi ka tū ki te whakarāpopoto i ngā kōrero i, i te mahau o te whare rūnanga i ngā pōhiri a tērā tau. Tēnei korokoro, he mea tīmata noa i ngā waiata, he kaihāpai o muri, he hoatu i aku whakaaro ka mutu ana taku pōtae whakarite kaupapa, whakarite kaupapa pouaka whakaata, kāo kei muri ahau, i, i, mēnā ka mātaki anō koe i te pāpāhotanga ka kite koe i au kei muri au i te amo, e tū ana, e kōrero ana, e kōhimuhimu ana ki ngā, um, Whāngai kōrero ana. Āe, āe, koirā taku tūranga, nō reira kao. E, arā noa atu ngā wahine rangatira uh, o Te Tai Tokerau, uh, ka mutu pea i a rātou. Ko tāua tāua ki tēnā āhuatanga o te noho ki muri Tika. ki te tautoko i ngā pūkōrero i runga i te marae. Mihi ana ki a koe e te Tuhene Blake, rawe, rawe katoa ēnā kōrero. Tēnā koe ēnā Tēnā whakamārama. koe. Kia ora rawa atu koe.